Паян Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 15-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Депутатсем Чӑваш Енри тӑлӑх ачасене усравсене пӗр хут паракан пособи виҫине ӳстерме йышӑнчӗҫ. Пенсионерсен 2014-мӗш ҫулта пурӑнма кирлӗ укҫан чи пӗчӗк виҫине ҫирӗплетрӗҫ тата ытти ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Сесси парламент спикерӗ Юрий Попов Александр Никонорова депутат удостоверенийӗ панинчен пуҫланчӗ. Аса илтеретӗп, Куславкка суйлав округӗпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутат мандатне вӑл сентябрӗн 8-мӗшӗнче тивӗҫнӗччӗ. Ҫапла майпа республика парламенчӗ паян тулли йышпа ӗҫлерӗ. Сессин паянхи кун йӗркинче 19 ыйту. Чи малтанах депутатсем наркомание асӑрхаттарасси, унпа кӗрешесси, наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне тупса палӑртасси ҫинчен калакан саккуна пӑхса тухрӗҫ, унта улшӑнусем кӗртрӗҫ. Кун хыҫҫӑн Чӑваш Енри тӑлӑх ачасене усрава илнисене пӗр хут паракан пособипе тивӗҫтерес пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртессине те ырларӗҫ. Сӑмах май, ҫак саккун проектне кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе июль уйӑхӗнче хатӗрлесе ҫитернӗччӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 4503 тӑлӑх пурӑнать. Ҫав шутран 464-шӗ сусӑр ача. Усрава илнӗ кашни ачашӑн малашне 300 пин тенкӗ, сусӑршӑн 375 пин тенкӗ парӗҫ. Укҫана виҫӗ ҫул иртсен илме май пулӗ. Саккуна йышӑннӑ май республика бюджетӗнчен хушма укҫа тӑкаклама тивӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 2016-мӗш ҫултан ачасене усрава илнисене пӗр хут паракан пособипе тивӗҫтерес тӗллевпе тӑватӑ миллиарда яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. 2014-мӗш ҫул валли республикӑри пенсионерсене пурӑнма кирлӗ укҫан чи пӗчӗк виҫине те палӑртрӗҫ. Вӑл 5413 тенкӗпе танлашӗ. Ҫапла майпа вӑл кӑҫалхинчен 292 тенкӗ ытларах пулӗ. Налук тытӑмӗ ҫинчен калакан саккуна ҫӗнетрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн индустри паркӗн резиденчӗсем налук кредичӗпе усӑ курма пуҫлӗҫ. Халиччен республикӑра ҫакнашкалли пулман. 2018-мӗш ҫулччен резидент мар тытӑмсен налук калӑпӑшӗ 12 резидентсен 5% пулӗ. Автомобилистсене пырса тивекен ҫӗнӗлӗх те пур. Транспорт налукӗ ҫут ҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен автомашинӑсемшӗн кашни лаша вӑйӗ пуҫне 20% чакать. Ку йӗрке 2014-мӗш ҫулта вӑя кӗрет. Совершенно случайно.